Khai le tuni in ah, kumpi ci ding maw, kumpi zong ahih ma pek a kipan David, David tung pan a sin ding thu pawlkhat lungngai khawm le cin tua hong zawn nuam ing ei. David tungtawn in ah i sin ding, i theih ding, i telpah vilvel ding mah tawh thu pawlkhat tampi tak om in cin tua gensuk leng, kikum khawm leng ci-in ah tua ding in ah hong zawn hi ing ei. Late 118, a neu 8 le 9 na maw. Mi i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Amen. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Tua khit teh khat hong sim beh lai ning. Isaiah a lian 2, a neu 22na. Ama nakvang sungah husanna a om mipa muang kei in. A nak tawh huih dik a, a nungta lel mipa mihing muang kei in. Tuate nih sim ni ei. I tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khatvei khualam lokho papi khat in ah kumpipa i deih ci-in ah za ngei ahih manin ah bang a muvanlai no nih letsong dingin ah hong puak hi ci. Kumpipa zong nuam peuhmah bilbel in vasa uk pawl hi ding hi ve. A huan sungah khawisak pah singkung tungah a huan cingte ke limtakin a nong vak un la hong cidam hen o. Cimphawng ding hi, ka deih nam hi ci. Tua leh kumpipa a khuadak tak ciangin ah tua muvanlai no pen khat hong lengkhia vauvau zel in ah tua hong tusuk zel, leng zel in ah hong kileh kik zel in tua pen amah lungkim lua hi ta. A sawtsawt teh hong ngaihsun in ah nih hi ngei la bang hang khat bekbek kileh vauvau ai tam maw ci-in ah huancingpa kiangah i vasa no a khat pen e, om ei, kumpipa om, singtungah om. Bang hang amah leng ngei mahmah lo ahi a, a cidam lo maw? Dam mah, a kibangin an zong ne uh, sa zong pia ing. Amau tenin zong nuamsa mahmah in a iang. Amah bel a lenkhiat khawng a uk khol lo hi mai lo dia ci. Kumpipa in ah hong lengkhia ngiat le uh, a nin leng leh tua mu nuam ing, tua deih ing. Huancingpa in ah zong a khat a leng lo zaw pen ciang khawng tawh holh zel, suang khawng tawh deng zel in ah, a taikhiat, a lenkhiat theihtheih nadingin ah vaihawm kei napi in ka kilongkhia zo mahmah lo hi ci. Amah tu kikei lel in ah thau phial in ah nuam zong sa lel in ah. Tua leh kumpipa in ah a hih theih nak leh a leng mu nuam hi veng aw, a nih a len uh mu nuam ing. Huancingpa in zong tua vasa no hong piapa kiangah hi ta leh khuakim ah huhna na na ngen kawikawi in ah. Tua leh kumpipa khatvei inn mai-ah hong dak leh tua muvanlaite a nih in hong leng hi ci. Ei leh tua hi ka deih. A khat zong leng ta ei, nuam mahmah ing ei. A khat bek leng nawn lo, a nih a leng ci. Lungdam mahmah ahih ciangin bang na cih leh hong leng a, khualam ah papite khat ka cial hi ci. Mu nuam ngiat ing a, tua pa va sam ding ci. Tua papipa kiangah ka vasa khawi, a nih in ah hong leng in nuam peuhmah ing, bang na cih hiam a cih leh ken a tuanna singkung phuk ci. Khat veivei i nuntakna sungah i tel zawh loh, i dinna singia hong kitansak tawh kibang, i tuanna singkung hong kiphuksak tawh kibang. Leitung kam in ah gen leng a zakia, a beidong, a bangsam, a cimawh i bat hun om thei hi. Topa adingin hih pen hoihtakin ah tuni lungngai lehang i sanglen nading hi zaw hi. Amen. Amen. Halleluiah. Topa in khat veivei mihing i muankhak ding, nate tungah i kingakkhak ding deih lo in ah, tua i muankhak theih ding nate hong tansak, hong phuksak in ah, ei bel dong tuak kisa e, tel lo mah mahmah lo, khitui naptui bangci peuhmah ding, hih bang liang thei ngei kei veng aw, i cih hun tampi tak om kha ding hi. Tu laitak zong tua dan lianah a tuak kha om ding hi hang. I kitangsapna munah, i sanggamte, i tanaute khat le nih gamdang a om inah, khatvei sunsun sum hong khak le nuamtuam mahmah. Tun a tua hong khak nading uh lampi om lo, hong khak thei lo, kithoh thei lo, bangci. I singhiang, i tuanna, i kingakna, i muan teng khempeuh hong kivatumsak ciang koici nuntak ding cih David i nuntakna tungtawn inah tuni lungngai inah tha lakhawm ding hi hang ei. Amen. I theihsa mah bangin ah David i cih pen Bethlehem ah a teng Jesse i tapa giat lakah nautumpa hi inah, gamlakah a pa tuute a cinga a om nuam a sa mahmah, a lungkim hithiat lel khat hi inah, tua leh theih khol loh, zak khol lohpi inah zin thupi ci ding maw, Samuel, kamsangpa, siampipa hong pai inah, a inn pan uh a kilehsap inah hong ciah ding. Inn a tun takteh tua Samuel inah David pen sathau hong nilh hi ci. Sathau hong nilh. Hih i hilhcianna lai hong gelhsakpa Donald Stamps inah, tua lai-ah a sathau kinilh pen Kha Siangtho cih pah zong hi kei in cin ci. Aman hih i hilhcianna sungah maw, kumpi dingah kiciamteh cihna hi ci. In Israel kumpi dingah amah sathau kinilh. Naupangno khat in aman ngaihsun inah, hih Israel minam bup lakah kei mai-ah Saul pen sathau kinilh ngeingel ven, tun kei a nihna. Tua ciah aman hih pen thupi sa pha mahmah bilbel e. Pen thupi sa peuhmah inah, tua zawh a sawt lo inah, tua zawh a sawt lo inah Filistia-te a galte hong kuan inah, kido dingah a kithawi takteh Filistia-te i galkap mangpa Goliath, sang veva gol cencan khat hong awng gawp inah, tua in hong tawn takteh, amah pen, David pen a pa inah, na ute gal sungah om inah, gal mai-ah om inah, va vil bekbek dih in, ci inah, an guai ding tawm puasak in, tua tawh a pai leh tua va tuak kha. Tom gen lehang, hih Samuel masa a lian 16na pen sathau a kinilhna hi inah, 17na ah, Goliath hong that ahi ve, hong that. A lut tak ngiat tawh Jerusalem khua sungah hong lut inah, mipite in pakta lua, a lau cih takah a lau uh. A galkap dangdang, a gal dangdangte zong hi lo, tua a makai pa veva pen that mawk ahih ciang a luttang hong tawi ngei uh ahih ciang kinuam lo mahmah inah, nupite, ci seven mah tua Lai Siangtho sungah numeite inah khuangneu tawh la sa inah, la phuah inah, David inah a thenthen in that, Saul in a tultul in that ci. Tua pahtawi inah kipia ziahziah. Tua pen Saul in a zak tak ciangah kei a pen 1000 hi inah, hih tangvalpa a pen 10000 cih tuan kei a, ama a seh sawm sawh seh khat bek a that zo hi mawk veng e. Kumpi ka hihna cih loh vang om kei e ci a lungsim sungah tua in vut lian inah, i theihsa mah bangin mah tawh David pen haza, mudah, langpan ngiat, tua hong kipan hi ci. Tua ahih maninah David tawh inn sungah a om lai, a om khawm kim lai, teipi khawng tawh lum liangah khawh phei vat inah a kawm tawh kilhden ding cia nih vei tak Saul inah David tei tawh khawh. Aman nana kihem lianlian bilbel ahih ciangah amah hih kha lo. Mudah mahmah napi in, haza mahmah napi in, David pen Lai Siangtho inah Pasian in ompih ahih manin ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Pasian in amah ompih ahih manin galdo dia a kuan nak leh lel cih bang om ngei lo. Tutung in a bel tawmcik khat Nung kin pak ni ei cih peuhmah om lo, man nawn in gualzosa hong tung den, hong tung den galkap siam galhang. Tua ahih manin ah mudah pipi, haza pipi mah in ah galkap mang, sidusi choh maw, galkap lakah a lian penpen in ah David hong zakhang hi. Kumpipa tawh vaihawm khawm, mapang khawm in ah hong om hi. Khat veivei kumpipa pen amah dawi vei hi in ah, a tut takteh hai gawp in ah, kitom gawp thei in ah, David in ah Pasian phatna la sa in, laiza lasakna ci tua tum kawma la sak takteh dam zel e. Saul uh pen a haina pan a pha zel in ah, tua tawh galdona ah zong zang, kha galdona ah zong a kizang ahih manin ah Saul a dia mi manpha mahmah khat hong suak in ah, ahi hang amah pen, Saul in ah pen David pen haza lo mahmah, hih pen ni khat ni teh kei hong khuplet ding hi cih bekbek tawh amah na na buai ahih ciangin, tua kawmkal ah Saul i tanu Merab a ci, tua tawh kiteng leh hoih inteh, beisa ni, gawm ni ci. Ahi hang tua nu in ah David pen na ngai lo. A naunu Michal in na na ngai in ah, tua ciangin amah David tawh hong kiho sim in ah, kingai tuak ta uh, kilungsim kituak ahih ciang a pa kiangah nih vei gen ci. Tua leh Saul in ah, ka zi, ka tanu tawh kitengsak in ka makpa hong suak leh galmai ah sawl leng, kei khut lum tawh hi lo in ah, galte khut tawh a thah theih nadingin ah a kuat kisen thei ding maw, tawh vai kihawm thei ding ahi teh ci-in ah, thangzak ci ngiat Lai Siangtho sungah, thangzak dingin ah, Samuel masa a lian 18 a neu 20, thangzak dingin ah Michal tawh kiteng dingin ah vaihawmsak hi ci. Tua leh Saul in ah galten that ta peuh hen cih ngaihsutna tawh, tua leh David aw, ka tanu tenpih ding na hih leh moman dingin ah a dang tampi hong ngen kei ning in ah, i gal Filistia-te i pasalte vundawn 100 hong pia in, i moman ding tua hisak ni ci. Galte pasalte vundawn 100 ngen. Hi ei leh David zong a galkapte tawh kuan in ah, Filistia-te va do in ah, a kisap uh pen 100 hi na pen aman 200 va that. Tua vundawn tawh a moman ding sian in ah Michal tawh hong kiteng uh dan uh ahi ve. Tua bang dan in ah Pasian in ah maipha pia in ompih in ah, ahihna munmun ah mapai in ah daupai ahih manin, Michal bekin it lo in ah, a sanggampa Jonathan a kici in ah, David pen it cih taka it, ngaih cih taka ngai ngiat. Hih pen Lai Siangtho siam pawlkhat in ah, tuhun modern bai-a Pasian thu hilhte a mawhsak mahmahna khat hong om in ah, pawlkhat in bang David le Jonathan i ki-it zia, kingaih zia, kikholh dan pen a upmawh uh ah gay hi inteh ci mai. Pa le pa kiteng, tua tenam hi ding hi. Tangval nih hih zah taka kingai ci bang ci pongmawk in ah. Ahi hang i theihsa mah bangin amah tawh, amau hih taka hong ciah ei a nial i hih sam loh hang, David bang pen a Jonathan ahih kei leh pasal tawh hi lo in amah numei kici khempeuh a ban edet a, a kul le zaw a lala a zia a tenpih toto mai hi in ah, nungak zong tenpih, nupi zong tenpih hi in. Tua pasal khat bek tua bel a buai het lo ding khat ci ni, gay ahi lo dan i gen nopna hi. Jonathan in zong zi nei in ta nei. A ta khat bang pen, a neu lai-a kena a kikiat suah a khebai Mephibosheth ci khong nei. Tua hi takteh tua, Lai Siangtho hilh pawlkhatte in ah neih kibang kiteng hi ding hi a cih pongmawk pen hi ngiat lo. Hi ngiat lo. Tuate tawh kisai vetvet lo hi ci. Tom khat hih lai panin ah gen nuam ing ei. In, bangzah in ah Bangzah in ah ki-it uh hiam cih leh tuate nih pen mailamah Jonathan in ah hih ka lawmpa pen David pen gal zong siam, Pasian zong ompih ahih teh kumpi a sep hun khat om ngelngel ding hi ci-in ah mamuh khol ahih ciangah, lawm aw, kumpi na sep teh kimangngilh lo ding hi aw. I tate khangah kithei ding hi hang. I tute khang dongah cih kiciamna khat deihtak a bawl dep uh e. Amaute nih pen kingai mahmah, kilimkhol mahmah. Tua bang dan a a tanu Saul pen in ah, a tanu in la it mahmah, a tapa in la it mahmah, amah la daupai mahmah. Ahi hang amah a om laiteng Saul pen amah le amah vang nei kisa lo. Tua kawmkal ah a om manin ah lau den hi ci. Saul pen lau den. Tua ahih manin ah, tawmkhat hun a ngah nak leh a teipi manin ah a kholh phei vat zelna zong tua hang hi pah in ci. Saul in kihta ngiat hi ci. I Lai Siangtho thu kante in ah en zong khan man leng mah tawh, Samuel in ah gampalak pan a sam a, Jesse inn sungah a sathau nilh in ah kum 20 pha nai lo ding hi ci, kum 10 le kum 7 kim hi thei ding hi ci. Tangval no maw. Tuate, kum 20 a phak in ah Goliath hong that ahi ve. Goliath hong that kum 20 a phak a tangval no milmel ahih laitak minthang vangvang in ah, a mi khempeuh in ah a pahtak khat hong hi in. Tuate ama kum 30 a phak teh kumpi hong sem ahih manin hih David i nuntakna a tangthu sut in ah a mualsuang bang gelh ding hi leh, David kumpipa pen, David pen Saul in ah haza a thah ding a sapbet a a ben, a buai mahmah pen kum 10 sung tang ding sawt mawk hi. A thu a bel i theihtheihsa mah bang a kumpi ding a sathau kinilh hi napi in, tun kumpipa tawh buai cihtak a hong buai, kumpipa in thah ding a leizon hi den. Tua hi takteh hih sungah lamdang le thupi ka sak khat bang om hiam cih leh, David pen amah galhang, galhat, a gei-ah a ompih a kumpipa ahih kei leh a sungpa Saul thah ziau nading pen haksa lo lua. Suangtang khat tawh Goliath a that a tuksak eueu pa hi in ah, ama ding a baih. Ahi hang David i lungtangah bang luai hiam cih leh, hih ka sungpa Saul pen Pasian sathau nilh hi, cih pen aman thupi sa mahmah. Amah zong sathau kinilh ahih manin ah, hih Pasian sathau nilh cih pen thu naupang lo hi, thu mawkmawk lo hi, cih pen ama lungsimah tua pen teng viuveu ahih manin, a tangthu i zakzak mah bangin ah, En-gedi leihawm ah David le a lawmte amau a galtai Saul thah ding lau a tua tawh a tai. Tua sungah buk. Tuate Saul le ama galkap teng zong, Filistia-te zong do kawm, David a muh le zong a that kawm ding a, gal nih beng a hong kuankhia in ah, Lai Siangtho sungah tua kawhawm a tun takteh Saul pen a dailen suak in ah tua sungah va lut, suk le lut hi le kilawm. David pen a sungtawng lamah om, a galkap mangte, ama khutnuai a galkapte tawh. A galkappihte in bang ci hiam, Topa, Pasian in na khut sungah na galpa hong pia ding, nang kumpi sem ding a ci, tuni a tangtung hi lo hiam? Thatsuk ding hi hang. Amau zong a kingap tingteng vive ahih ciangin, tei tawh hong dawtsak in, nih vei dawt lo ding, khat vei a si pah leu ding in ah, keimah hong hih ning a ci, hi lo, hi lo, hi lo. Amah Pasian sathau nilh pa hi, hi lo ding. Pasian sathau nilh ka kumpipa tua ken ka khut nga lo ding hi. Kuamah in hih thei lo ding ci. Tua ci bek lo in ah, Pasian in a khut sungah pia a, aman bangmah a cih loh, a hih loh, a kitel nading ci-in ah kumpipa puanmongte atkhia in ah themno khat kem in ah a gal pan a kumpipa le a galkap mangpa kiangah, "En un, no hong thah nop bangin ken nang kumpipa that nuam hi leng, hih tengah a puanmongte ka atkhiat om hi. No ngaihsut bangin ken ngaihsun lo hi. Pasian sathau nilhpa tungah ka sih dong paukhiat lo ding, khutkhiat lo ding hi," ci-a kiciam kei a tua a puanmongte tawi hi ci. Lai Siangtho sungah maw guai, a lian 24 a neu 4-na ah, hih a puanmongte a at manin ah David a lungsim leipi ah tan nawn lo. Oh, Pasian sathau nilh khat ken a puan eusak sese, tua in ama lungsim su hi ci ve. Tua zah bia feel kei e. Pawlkhatte in siate upate khawng pen kumcin khawng ngak a tangkawk dingin ah zahguaisak dingin cih nading thei lo koih ding cih khawng a sawmsawmte dan din tuat leng, David a pen tua dan peuh a puan a eu khang nangawn kisuangtak den, Pasian tawh a lungnuam het lo den hi ci. Tua khit teh Zif kicihna munah zong Saul ihmu in ah, a cingte zong ihmu ngeingai a omna ah David va pai in ah, a teipi le a tuithawl laksak in ah, a nawl pan a galsap. Kumpipa ka cing ci a, a galkap mangpa kiangah, a bang ci a Pasian sathau nilhpa galte sukkhak lohna ding a ihmut san zawzen na hiam? Galkap, amah a cingpa a kuyandaw gal phin in ah, Saul in zong a deih, "Nuai, tua pen ka tapa David aw hi lo maw? Bawi, kilem ni ei. Mailamah nang bangmah hong cih nawn mahmah kei ning," khawng ci duldul zel in ah. Ahih hang tua lai munah David ii lungtang puak khat pen, tuni a ama tung panin pilna sin leng i cihte lakah khat pen, Pasian sathau pen a manpi koih mahmah, thupi lak mahmah, zeksak mahmah dan ahi ve. Gen leng tampi tak gen ding om in, tua cih mai ni in ah. Tua ahih manin ah hih hun sungah tu laitaka i gen, eima dinmun, innkuan nuntak zia, i sumlut, i sumpusuakte le gamsung gambua khuasung i kizop dan, i kumpi nasep dan, i zum kah dan, i kah loh dan, i sum ngah, i ngah loh, tua tektek i ci ngaihsut ciangin, nambat khatna ah David galkap mangpa hi napi in ah, tua panin ah Saul inn panin ah amah taikhia ahih manin a zakhia ahi ve. Galkap laka lian penpen pa hi napi in ah hong zakhia hi. Samuel masa a lian 19 a neu 10-na sungah om. Galkap mangpa ahih lai-in ah, a mai et nuam tam ve, love gift pe nuam tam ve, letsong puak nuam zong tam ve e. A mai-ah tensen a salam paih lanlan ding tampi tak om ve. Ahi hang, tun kumpi pan, inn pan a taikhia in ah, Kawlpau le tayakhan, warranty, tua pa buah tung lian. Tua hi ciah ken um ing. Lengla nei nawn lo ding hi. Kuaman zong phone zong set nawn kenteh. Bangmah bangmah, mite i donna le mite zahtakna peuhmah om nawn lo ding ahi ve. Mi a dingin a cihtak ahi lo a, kei thu mah hong het lanlan zel leng. Kum 9 sung ding khawng set ta ia, DCO ka thah sem. Tedim tun to takte kum 3 sung sem leuleu. Tua sungin ah lengla zong om. Siate meeting ding tak ciangin vaimim suksa hong puak mah, be hong puak mah, buh man hong puak mah, hei ka tang ho a ci mah. Hihte pen hong it mahmahte hi ei ci. Ka sep nawn lote om nawn lo tuate. Ka duhna hi lo, leitung ngeina hi lel maw taw. I tavuan khat la nawn kei leh, ahih kei leh a leitung kam in ah za kei leh, I za bek kei lo in ah, i lenglate zong bei. I zinte zong bei. Love gift zong om nawn lo. Khuttawi zong om nawn lo. Hong phawk ngiat ve, hong awk ko cihte pawl pen om nawn mahmah lo. Ahite nong telkhial ahi a cih, cih ding khat a i kimuh kik takte a mu lo bang kineih suse. David i dinmun. Tu laitak i nuntakna sungah, i innkuan sungah ahi zong, khua sungah ahi zongin, i nasepna munah tua dinmun a om i om kha hiam? Tua na tuanna singhiang hong kivahtansak in ah cimawh in ah na om kha hiam? Zakia bangin ah, thunei nawn lo bangin ah, mi thusim lo bangin ah, mailam ding zong gen beh theih mel om lo zah dongin ah i om kha hiam? David in ah tua pen na thuak ahi ve. Amah phutkhak lian hi. Hih tengah a thupi mahmah le dena ka gen mahmah ka zahtak ngiatna khat pen, a zenzen in David in ah Saul pen, Saul uh pen that phei nuam ziau hileh nak thah zawh lo ding hi napi in, ama tungah sathau bang ngeipa ahih manin cih tawh, khutkhial kha ding lau ahih manin, paukhial kha ding ut lo ahih manin a tai, a pel ahi ve mah. A lelh man a tai hi lo. Amen. Amen. A lelh hi lo amah. Aman kumpipa dawng. Bang hanga dawng? Pasian in sathau nilh ngei ahi thei vilvel a, sathau nilh khat lawmlawm tungah kei paukhial kei ning. Ka khut zong nga kei ning a ci. Na na hi. A nihna ah, ci ni, a nihna ah, kumpi inn sungah a tut lai, meeting khawng a tut lai in ah, Saul in ah, teipi khawng tawh khawh vava in ah, a hih theih nawn mahmah loh takteh, kumpipa in David thah hong sawm pen, a zi in ah hong tel le, tel, a zi i cih pen, a Saul i tanu hi zel ahih ciangah, tel mahmah in ah, tua leh ni khat a lawmpa kiangah, David, ka pa nong thah sawm hi. Tuni pen na uksu, tuni pen na ni nunung ding hi ta. Tua ahih manin a hih theih bangbang a ka pa i khem kul ding hi. Galkapte hong pai in ah David a that ding a, a man ding a hong pai takteh, a zi in na sel, na busak. Numeite mah a om in ah, kong pan ah, bang vai om ei ta? Kumpipa in David hong samsak. Oh, hi nga phet lo a lum hi ve. Bang i cih tam, lumna a lum kei ve e. A ci leh, oh, va gen nung ei. Galkapte ciah lanlan in ah, kumpipa kiangah a cina hi. Lumna a lum ci. Kumpipa pen kua cinat kua cidam hi lo in a that nuam ahih ciangah, va pai un la a lupna tawh hong pua to un. Tuni pen ama ni, ama a ding a ni nunung ni hi ding hi. Ka thah loh phamawh hi ci ta siang gen. Tua leh galkapte hong pai leuleu. Mikhal in ah, a zi in ah, a lawmpa pen paden bawk pan a khau tawh khesuk in ah, na suahtak theih bangbang nan va tai photphot o ci. Va tai photphot hi, va kihemkhia hi. Amah zong kihem. Galkapte hong tun ciangin, na pasal koi ah om hiam ci. A cina na ci. Ci kawmkawm a dong nawn lo in ah inn sungah lut phei mang uh in ah, a lupna zawng to lanlan in ah kumpipa kiang va tun. Mikhal in ah tua David i lup nading dan ah a puanzah khawng pen mi pumdan khawng a hih ven ci ne. Tua leh a inn sung dawite milim khat pen a lukham ahi in ah, kelmul khawng tawh zep in ah. A tun tak ciangin Saul in, nang pa tuni na hun bei ta hi ci a, puan lem in dawt suk ding a cih leh, milim na hi. Heh lua, a tanu kiang. Mikhal in nangmah vaihawm hi lo hiam? Pa aw, hi mah. Amah si leh kei zong ka sih kul ding ahih manin mundangah ka hepkhiat hi ci. Tua tawh a taikhia ahih manin ah, David in ah a nihna ah a zi zong taan ahi ve. A zi zong taan hiam hi. A zi in zui nawn lo hi ve. galtai ahih cianga zui nawn lo. A taktak cihsak pong ni. I sih le zong sikhawm ni e cina a zi in na na zui pah viuveu hen la hileh nupa ahih manunah haksatna zong thuak khawm ding, nopna zong thuak khawm ding, nek le nek khawm, ngol le ngol khawm cina tua tua na kikawi zuih kei leh ta khawng bang hong nei leh e, ta bang nei leh Mikhal i tapa pen David i gamluah ding hi lian inah kuamah tuh theih ding hi lo. Ahi hang hih nu inah, hih nu ci ni, zui lo, a pasal zui lo. Ken inn sung khawng beng nuamsa ing, gampalak khawng a tai ta dih e. No bel tuucing khawng a gamlakah a zong sangsa cun kei bel tua dan hi thei lo ding ing ci. A zi hong taan hi. A zi taan. A zi tawh kikhawl lo, a zi tawh omkhawm lo ahih manin a ki-itna zong kiam, kithuzakna zong bei. Tua hi tak ciangah David pen kumpi hong suah teh, ban gen to pak leng maw, kumpi hong suah tak teh, thuciamna singkuang galte khut sung pan la inah nuam lo mahmah hi cia David pen diang kei lam kei. A tawpna a kumpi puan zong suahkhia in kiniamkhiat takah Pasian pahtawina inah tua teci banna singkuang, thukham singkuang mai-ah hong lam kei pen a zi Mikhal in galmuh. Tun mi mawkmawk hi nawn sam lo a, ka pa gal zong hi nawn lo a, kumpi khat hi. Mi mawkmawkte dana nupi hontangte mai-a guaktanga lam ciam mah pen a inn sungah na tonvel khinta heh lua. Kumpi vai sa lo ve a heh suak. A lungsim bek hi lo inah David inn hong tun tak cianga na na suah pah e. Lawmlawm nang mi mawkmawk hi nawn lo pi cin. Kumpi khat inah guaktanga na lam vangvang lawmlawm. Na kim na pamate numei hon hi lai hi ve. A man ngai lua i cianga tua numei hon tawh a neih khop khak ding a dah zong hi kha in cin maw taw. Tai gawp inah kei tua numeite pasalte mai hi kei vio kei lamna. Ka biak ka Pasian hih thuciamna singkuang hong pia kik ka Pasian mai-a lam hi. Khial lo hi ing ci. Ka mong kinial pah. Lai Siangtho inah tua a kipan inah Mikhal pen cing hi ci, ta nei thei nawn lo pah lian hi ci. Tua ahih maninah a zi, a tuanna a zi, a dut phiuphiau theih nang tua singhiang pen kisat tan leuleu a man zi hong tan. Ahi hang a tua sung mah inah, mah tua a galtai kawmkawm mah inah Nabal zi cih makpa teng hiam maw, a tuak peuhpeuh tenpih to kawm mang inah a man zi bang hong hau zuzen inah. Ahi hang Mikhal a zipi bel tan ahi ve. Tua ahih maninah ute naute tuninah i it pen, i lamet pen, i muan pen, i kithutuahpih pen i zi i ta nangawn tawh i kikhen khak hun om thei. Tua singhiang pen a kitan hi ta. Tua ahih maninah David supna lianpi a zakia a zi tan. Tua khitteh a it mahmah, a muan mahmah, amah sathau a nilh Samuel zong hong taisan hi ei. Tua dena i gen inn pana khau tawh tuaka a tai lai inah amah pen Bethlehem khua mi hi inah a pa le a nute a sanggam dangte sagih bang om ding. Tuate kiang hong kibel mai leh kei bang ka ngaihsutsak ciangah mah taw tua a sanggamte tengin nana pai a nana panpih le hoh a lungmuan huai lel tam. Ahi hang aman ngaihsun inah bang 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 ahi zong ka siampipa bel ni ngei cinah a innah ciah lo, a khua uah ciah lo inah Samuel omna a pai. Ramah a kicihna munah Samuel a om hi inah. Tua khit takteh tua Ramah bek hi lo inah bang ei ta Nathoth a kicihna khua. Tua teng pen Samuel i tenna hi inah. Tua dong pai vingveng. A Lai Siangtho sungah zong i muhsa hi inah. Saul heh lo mahmah i ciangah hih pa koi tak tung hiam? Ci inah Galkapte delhsak. A delh leh hih Naioth ah om hi ci a theih tak ciangin Samuel le David in ah Pasian min na na phat in ah thusuak khawng na na nei ci. Ken ka mitkha ka bawlte na na sei dei uh hi leh kilawm ve aw. Biakna na pia. Tua leh tua a man ding galkapte zong damdam ah a va neh pheiphei leh amau tungah zong Kha Siangtho hong tung in ah amau zong hei se dei ke dei ci-in ah a mat ding uh phawk nawn lo, tua sungah kha sungah bual khawm ngeingai. Inn lam zuan nawn lo, a mi mat ding man nawn lo. Kumpipa in a theih teh galkapte, no va pai. I galkappihte zong na muh leh hong man un la. Tua David zong tua na hong vaikhak ning, a si in ah a luang nong ciahpih uh ahi zongin a hing in nong tut pai un ci. Phuaih nihnate sawm. Tuate zong pai, thom gen leng Lai Siangtho sawm in ah. A tuate zong a lawmte kiang, a David te omna, Samuel i tenna, Naioth hong tun dawk teh amau tua zong kha hong kia leuleu in amau zong sei dei leuleu. Kimat kihen cih peuhmah om thei lo. Tua hi teh maw guai, tuni in ah launa, lunghimawhna, kimat kihen ding tawh kisai in ah, kha launa i neih leh Topa kha ah kidiah leng cih khat hi David te tungtawn in ah maw taw. Tua hong gen nuam ing ei. Kei zong teci hong pang mai leng no zong hong tel no cin. A beisa nikum 2020 Covid vai in ah i biakinn kikhak. Ahi hang Pasian hehpihna tawh Nipi ni pen pelh lo in online pan ah thu gen tu dong a kizom suak hi in ah. Tuate tu kum bul takteh i gam sungah Covid bek hong hi nawn lo in ah maw taw. Gal le sa thu hong hi ta. Khat le khat ki-etcikna. Na tua ci uh leh na inn uh hong kihalsak ding hi. Mipi lak panin ah no pen hong kikaikhia ding hi. Cih khawng. Na tua ci uh leh, na tua ci kei uh leh thu tampi tak om in ah. Tua pen mihing hihna tawh hong siang gen ning ei. Khat veve nuam lo ve, i lungsim nuam het lo thei. Ahi hang, tunai, ci mai ni, tunai in ah Pasian ka lungsim khat vei hong lawng in ah. Tua khempeuh pen leitung na in, tuate i tungah sang pen pa, halleluiah, a nungta vai a hawm Pasian om a, gitta khat nangawn a mawk kiatsak lo. Solomon sangah a hoih zaw, a etlawm zaw a, gamlakah unok pakte a zem. Tuni ka Pasian hi mawk lo hiam? Gam sungah buaina a om zongin aman tavuan hong nei a, buaina a om kei zongin ah tuni ciang na hong khawi a hong kem, amah mah hi lel lo hiam? Hih leitungah thupiang pak, leitung ci kei ni, Kawlgama thupiang pak peuhmah le ka Pasian le kei kizopna peuhmah nawngkai buang lo ve. Tua khamuanna thak khat Topa in hong pia hi, a nopdan. No khempeuh tungah zong pia ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangin Naioth ah va tung in ah, kha sungah kiptena kam tuam pau ci ni, mailam thu gen ziahziah. A tawpna tak Saul heh in ah, hih ka mihing teng nangawn lehtai mang kei, la bang kuamah pang lo hiam? Keimah mah pai ding hi. Amah va pai. I theihsa, a tun ma peka kha tang in ah, amah zong lampi ah kamsangsa, thusuaksa hong ciak phei nainai in ah, Naioth a tun tak ciangah a puan bang suahkhia in ah, hih mahmah lo kamsang a, sun khat le zan khat a guaktangin kamsang hi ci. Khauhpai ngelsa hi. Kumpi hi ve. A puan mongtep ki-eu kek a bang. Tua nangawn suahkhia ta hi mai lo diam tawh. Khat bek a nei dan dingin tuahsak le. Tua hi teh tuni a dinga i lungmuan nading, i khamuan nading koi teng? Topa Jesu zong ci, vangik pua a gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ding hi. Amen. Tawldamna keimah in hong pia ning. Mi muang kei unla, Topa mah mitsuan zaw lel un. Ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ding hi, a ci i Topa hi. Tua ahih manin ah, hih Naioth a cih khua pen tu Tulai-a hih bhumi bida pinyasinte ci a, leisung hong to a tangthuah kankan tenah hih khua bel galbuk nading tam mahmah, suang hawm cih khong, leikua hawm cih khong tam peuhmah ci. Tun a mu thak kik san uh hi leh kilawm ahi ve. Tua cianga Samuel le David pen tua teng a na bel dan hi. Ahi hang i theihsa mah bangin ah thumna ah tua Ramah amau gam sung hi in ah, Naioth pen amau gam sung hi in ah, tua sungah om thei nawn lo in ah Samuel hong taisan ta mai ahi ve. A siampipa tawh kikhen. A siapa tawh thu ngen thei khawm nawn lo. Kha sungah bual thei lo. A galpa Saul in lah delh cih taka delh thei ahih manin ah, a it mahmah, a zahtak mahmah, amah sathau a nilh siampipa nusia in ah, tua panin ah amau gam sungah kibu thei nawn lo ahih manin galte gam va bel ahi ve. Galte gam va bel. Tuate a lina ah bang gen thei i hiam cih leh, Samuel tawh a kikhen banah a lina Jonathan a lawm it mahmah pa tawh zong kikhen loh phamawh ta. Jonathan pen amah pumpi sangah a it zawk ci liang in ah, ki-it mahmah, kingai mahmah in ah. Jonathan in zong amah it lua ahih manin ah, ama neih khempeuh a puan tualpi, kumpipa tapa i ci a maw, Jonathan pen kumpipa tapa puanpi, a puan tualpi suah ngeu in ah David a piak ahi ve, a lawmpa it lua ci a piak. Tuate a namsau zong ap, a teipi zong pia, a kawnggak zong pia phei lai. Ama neih khempeuh, a van gil khempeuh a vekpi a a ap, a lawmpa Jonathan amah tawh zong omkhawm suak thei lo ahih manin ah, tua teng khempeuh taisan hi. Lai Siangtho sungah Jonathan le a pa Saul galten that cih a zak takteh, David pen dah lua mahmah, kah cih taka kap, gui tam ci hia, kah cih taka kap in ah, tua pen na sa lua mahmah in ah, nang itna, numeite itna sangin lamdang zaw kong sak hi ven, nang tun si maw lawm, kah cih takin a kap hi ci. Kha leh, benai gensa mah bangin ah hiah David in ah kumpi dinga sathau kinilh pa hi e. Zawzen ah ama lampi ding pen, kumpi tokhom tu ding pen. Nidangin ah a tamzaw Joseph kumpi ding, a ute a mai-ah kun ding, a pate zong kun ding ci hi napi in, dum sung tung zel, galkap mangpa inn sung tung zel, tua khit teh thong sung tung in, tua khit teh tua panin ah kumpi tokhom tung hi ci-in ah ama i paina a sul gen thei zel hangin ah, tua dan mah in ah a neu lai pekah ama siauh zong ahi lo, ama lunggulh zong ahi lo, thu zong a nget beek lo, sathau a kinilh Israel kumpi ding pa pen kumpi inn sungah bel la va sa zel in, tei tawh kikhawh zel in, sawt om man het lo in ah, den ah i gensa teng gen kik leng hong za kia, a zi in ah hong zui nawn lo. Samuel tawh a kikhen lo hong phamawh. Jonathan nangawn tawh hong kikhen ta. Tua ah a om khit takteh a ngana ah amah zong a singhiang ding om nawn lo, a singkung nangawn kiphuk ahih ciangah a belh ding mahmah lo, a vang zong bei ahi ve. A vang zong bei. Ute naute, tuni thupi ka sak gige khat hong gen le hiah, Sia Do in ah a nu sih lai in ah inntek thugenna pan ah gen. Ka nu in ah ama vang, ama sa ci ding maw, i khanglui kam in ah pusa pasa ci la, ama tungtawna ka ngah uh a vang teng ka nun han ah paipih suak kei hen la ko, a tu a tate hong nusiat ding, tua pen ka lunggulhna om, thu hong ngetsak un ci ngei ahi ve. A kul mah ding ahi tam ka cih leh, mihing pen maw, i nu om nawn kei leh ama tunga om vangliatna, a tu a ta a dinga Pasian piak hon khat tawh bei khawm thei. I pa om nawn loh takte tung tua tua aman paipih thei mai. I huana, i mehkung, i singkung, i lopa, i an nek hi teng nawn keu ci pongmawk hin cih nangawn a khanglui vai lua a, a na khat dan ka hih leh lah hong ngaihsiam un la. Tun David zakiat teng le tuahsiat teng tampi tak hong thuak niknek khit teh, ama tungah vang kici themkhat zong belh nawn lo. Amau gamah om suak thei nawn lo ahih manin, bang ei ta, Filistia-te gamah hong tai in, Gath kumpi gamah hong tai. Amah zong mi cimawh ahih manin refugee, tai kei leh kiman dit kithat ding hi ta ahih manin ah, amah zong Gath-te khuapi hong zuan in ah, tua sungah Akhis a kici pa, kumpipa hong bel ahi ve. Akhis. Tua sungah kumpi inn sungah lut kha ahih ciangin hih tengah bel lungmuan om buang in ci e. Nidangin ah ei mite Malay pan hong a, hamsa tampi a Mexico a lut in, tua pan a America ka lut uh takte ka lai i lung a nop dan. Baya, welcome to United States of America kici gate nuai i lut phei lian te bel kuamah kuamah in ei tungah khut hong nga thei nawn lo. Suahtak cihtak i suakta in i lungsim bang vang hiuheu kei in a nop dan ci a gen tangtang. Pawlkhat om ahi ve ei mite. Kimat nawn loh nading mun tung. Akhis inn sung a tut takte amah, tu dah kumpi le kumpi ahi teh, hih kumpipa inn sung lawmlawm ah Saul in ah hong luh nawn buang ken ci. Lungmuang dingah a kithawi leh, tua kumpipa nasemte khat in, ei hih Goliath thatpa hi lo hi maw ci maw. Tai nading lampi om nawn lo. Ei hei hihte nong thei ei. A cih dan ni a cih a lawh om lo ahih ciangin kawmtung khawngah lai khawng kui gawp pongin a hai hong kineih. Bicing khawng sal gega in ah, pek nui lualua zel in ah, kawmtung hong gelh phei mang gawp in ah, mi a kiangah hong pai tak ciang a ciltui khawng a khamul tung khawngah kaisak nena in ah, a kihhuai theithei a, a vang teng khempeuh zong ta nei guai tun. Mihai suak. Amah bel hai lo in a, mihai bang a om loh phamawh e. Tua dinmun hong tung ta. A kumpipan a muh ciangah, eh, hih mihai hi lo maw. Kumpipan amah khutnuai a nasemte kiangah, kei mihai kisap beh lo hi veng. Hih pa khakhia un ci. A cihnopna ngaihsun thei leng bel, no teng banah mihai kisap beh nawn kei veng aw, no teng pha zo khin ve. No ia khat let khan behbeh lai. Hih pa zong khakhia un. Mundang a omsak un, kumpi inn sung tawh kitan kei ci. Tua tawh kihawlkhia. Phadawm ei, kithat lo bilbel. Ei a, a suahtak nadinga kua kumpite, kua galkap mangpipa cihte, kua kumpipa makpa cihte peuhmah om lo, kua githa tum theihte, lasak theihte om nawn mahmah a hai hi lian. Tua tawh hong kibawl in ah, tua tawh amah hong kihawlkhia. I theihsa hi. Tua pana hong kihawlkhia takteh a vangteng khempeuh bei in ah, Adullam kici kawhawm khat beel phei pong e. A gal kibehlap hi ta. Saul in mu le that ding, Filistia ten mu le that ding. Hih Akis kumpipan zong mu le mihai a a hawlkhia le ciah that thei ding, man thei ding. A gal a launa pen a zah tampi a kibehlap. A kua zanpuan, a kua anguai kipua lai mawk lo ciah, tua kawhawm sungah amah zong cih nading thei nawn lo, om nawn vet lo a cih dan ding. Tua ci leng aw bang a ci tam cih ding mahmah om nawn lo. Hih muvanlaite i tuanna singkung a kiphuk a kolh siang bang. Tua ciah bang kisam? Len ding hi mai ve, ngamngap a leng ding. Tuang nawn lo ding, tu nawn lo ding, khawl nawn lo ding, leng ding. Tua sungah Pasian naksa takin amah nana, bangci nana sek pha in ah, ama omna ah, guai, i tulai tawh kibang tawh honpi khat maw. Kumpi langpang, Waranpi a kici kumpite tawh mu peuh leh a kiman lian ding, a kithat lian ding mi 400 khawng in ah amah va beel ta lai. Kei a ding zong haksa taktak ka sak hi ve. 400 in va beel. Ahi hang i theihsa mah bangin ah Lai Siangtho aman bel Pasian na phatpih in ah, Pasian na phatpih in ah, Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kipin kho tawntung hi. Cih bekbek lumlet lumlet in ah kawhawm sungah tua sakpih ziahziah in ah, tua mi gina lo, leiba lo, zo lo, kumpi langpang, kumpite telkhelh mat lian ding mi 400 bek lo, 200 hong tun beh ta lai, 600 pha uh. Ahi ding tak mahmah uh om lo ahih manin ah Pasian hong phat. Tuni ei teng pen i muan ding mihing om kei. Kumpi zong i muan ding nei khang. Galkap zong nei khang. I an huan ding le i ni kipuan hong etsak ding i zi i ta zong hi takah kuaman tonpih khang. Ahi hang mite muanna sangin ah Pasian muan ding hoih zaw. Cih tawh tua takah hong kithak pat e. Halleluiah. Halleluiah. A kingak theih nading, a lamet theih ding, a muan ding khempeuh a om loh takteh, aw, Topa i belh kul ei. Topa muang ni ei. Naupangte, Topa mah muang ni hang ei. Hih bang peuhmah tawh ei pen koimah i khuasuak theih nading lampi om kei ei, ci-in ah tua teng tawh hong kikhawl a, Pasian hong phat a, tua teng tawh hong kibeel pawlkhop khit uh takteh, tua amah a va beel mi taivai teng, mi gilo teng pen a muan mahmah galkap, a hang mahmah, a gualzo thei mahmah ding galkap muanhuaite hong suak in ah, amah kumpi hong septe zong aman ama galkap teng mah tawh a gam uh hong vaihawm in ah, kalsuanpih tuk pah vingveng in ah, tuate lakah a minthang phadiak, a minthang phadiak Joseph Rasebet a kici pa bangin ah, galsiam mahmah in ah, amah khat kia bekin ah a galte 800 that zo hi ci. Ei tem khat tawh a ngawng hong dawh gige, 800 i mai a lum le zong, a vekin zong tan zo kei ni mah tawh i khut kham luante. Ngap loh phial in om. Ahi hang hih galhang aman hong nei. Abisai kici a galkap mangliante lakah khat mah hi ei. Teipi tawh a galte 300, mi khat vekin 300 a that zo. Ci khawng ama phuaihpihte lak pana a dawkkhia mi hon khat a om to e. Tuate Benaniah a kici pa bangin ah humpi khat le humpi khanglai khat that. Tua khit takteh Moab gal hang, Moab galkap hang mahmahte nih, mi khat bekin that ci khawng. Tua bang dana galsiam mi minthang tampi tak pen Adullam leihawm sung panin ah mi muang kei ni ei guai, Pasian bek bel ding. Mi i muan sang Pasian bel ding hi hang ei. A nak vanga huih dikte peuhmah muan in nei tuan kei ni. Ei zong i nak pan ma huih dikte hi hang. Pasian bek ci-in ah Pasian hong bulphuhna tawh Israel kumpi lakah a minthang penpen, a lawhcing penpen le Pasian a lungkimsak, a gam a zaizosak pen le a gam a daisak, a cidamsak pen kumpi hoih mahmah hong suak hi. Dena i gensa mah bang nute naute, a tunga kum 17 kim pawla Israel kumpi dia sathau kinilh hi napi in, galkap mang sem dia hong kithawi laitakin ah, a vekpi a taisan loh phamawh. A puan nangawn silh lo, mihai banga a om ciang dinmun a hong om hang, Adullam panin ah Pasian beel in ah mi a muanna teng ahi thei zen amah man heuhkhia, heuhkhia, heuhkhia. Mihing tha hi kei ei, sakol tha hi kei ei, sakol lengte hang hi kei ei, galkap hang hi kei ei, galvan thauvui thautangte hang hi kei. Ka Topa hang bek hi ei, halleluiah. Topa bek mah hi ei, Topa bekbek mah hi ei ci-in ah Pasian hong phat takteh kumpi minthang pen hong suak. Pasian maiphangah, Pasian lungtang a tuak kumpi hoih mahmah hong suak hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mun khat hong sim lai pak leng maw taw. Late 22. Late 22, a neu 5-na ah, nang tungah amaute in hong ko uh a, amaute kihonkhia hi. Nangmah hong muang uh a, guaksuak lo uh hi. Amen. Guaksuak lo ci sin uh a lo guai. Khat vei lai. Pasian a muangte guaksuak ngei lo ci. Amen. Sum leitawi ngenna va pai-a i guaksuak hun om hi ve, nuam lo tak hi ve. Mi kiangah huhna ngenna i guaksuak hun om thei. Ahi hang Pasian a muangte peuhmah guaksuak ngei lo ding Topa'n ci. Halleluiah. Tua hi takteh tuni-a i lungngaih khop pen, tuni-a i lungngaih khop pen David tungtawnin ah tha la dih ni a ci hi a. Amah zong i gente bel ol in ah tuucing pan a kumpi suak, Pasian a phatphat le kumpi suak ci-in ah en phiat lan ah i gen ziauteh en huai phial napi in kum 10 sung, kum 10 sung a tuallenna teng, a tavaihna teng tua sungah i muh mah bangin ah a neih khempeuh, a hih theihna khempeuh, a lungsim sungah a lamet, a muan, a suantak ding khempeuh a vekpi a tolhiau in ah Adullam dum sung panin ah mihingte muan sang Pasian mah belh ding hoih zaw. Amen. Uliante, kumpite, zanei, thuneite i muan sang Pasian mah muang zaw ding. Tua hileh tua bang mite pen guaksuak ngei lo ding hi ci ahih manin, kua hiam te pau le kei mahmah zong kigen aw. Kei aw, noteng aw, i Topa bek mah mitsuanin muanin nei ni. Amen. I lametna pen Topa kiang pan hi ta hen. Gamdangte cih hang zong cih khong hi mah tawh. Zong khak ngam kei uh. Hong khak uh hang ei kiang tung bel melmel kei. Tua hi takteh Pasian mah muang ni. Tu sunga hih kum nih sunga i nawk khak pen Pasian muanna kisin nading thu hun pha hi ei. Amen. Pasian mah i belh teta theih nadinga Topa hong makaihna hi. Hamsiatna tuak hi khang, a tuahsia hi khang, Topa'n eite thu hong hilh hi. Topa'n eite hong sinsak hi. Halleluiah. Tua hi mah ei a dingin ah mai-ah Pasian thupha om hi. Pasian thupha om hi. Gualzawhna in hong ngak hi cih tuni-a i kihanthawn nop hisak dih ni.